Mi xebḥen akken yiwen yugi ad d-yini, uɣalen ṭṭfen Ferḥat-agi, wwin-t ar lḥebs. Taluft-agi, les écrits-agi, Vive l'Algérie, la France est terminée, yeḥka-yi-d ɛemmi Ḥsen Uɛmer, ad t-yerḥem Rebbi. Deg leǧwayeh-nni kan 54, début n 54, inek ufan daɣen deg uḍar n leḥyuḍ, dagi deg ccariɛa, markin Vive l'Algérie, la France est terminée. Inek cukken belli d nekkini. Inek wissen wi t-izzenzen, wissen wi t-iɛellen, inek yeɣra-yi-d lqayed, inek kecmeɣ ar dinna, ufiɣ iǧadarmiyen, lḥala, inek sersen-iyi-d ṭṭabla, ṭṭabla d kursi, inek nnan-iyi-d qqim, inek amek akkagi tura, nɛaǧaba, inek sersen-iyi-d tawriqt, tawriqt, astilu, inek nnan-iyi allez, vas-y, écris. Vive l'Algérie, la France est terminée. Qqareɣ-as amek ara ketbeɣ akka, Vive l'Algérie, la France est terminée, inek n'aie pas peur, n'aie pas peur, vas-y. Nutni ttḥewwisen ad comparer l'écriture, bac ad ẓren d netta neɣ mačči d netta. Inek ufan mačči d nekkini, serrḥen-iyi-d. Alors ɛemmi Ɛli, anda ara t-id-afen akken deg ccariɛa, ssusuqen-t. Neɣ mois de mars 1955, yusa-d ɣer ɣur-s Ɛmiruc, ɛnan-t-id s axxam-is, netta d Si Ḥmimi Uferru. Si Ḥmimi yenna-yas nekk ddiɣ-d, ttɛassaɣ ɣef Ɛmiruc. Netta yeffeɣ d ayen yuksan. Yenna-yas ikuder dagi, yenna-yas ma iɛreḍ-d fell-as, Si Lɛerbi Ulebsir iwala lḥal iruḥ. Yettma d ɛemmi Ɛli i yeṭṭfen amkan-is. Yenna-yas, ihḍer-d yid-s, iɛeyyen-it-id comme premier commissaire politique de la Soummam akked la commune mixte d'Aqbu. Mbeɛd yeffeɣ-d syenna, yekkumaṣi yetturganizi lḥala dagi, yeṭṭas-d ḥdac medden-agi, amek i d-jemɛen leslaḥ, amek i d-jemɛen ayennat, amek i ttqerriɛen i tmacint, nɣan akk igad ibɣan ad ten-nɣen, ccambiṭ, kra n lxawala, kra n winnat. Ikemmel akken, ɛemmi Ɛli yeffeɣ, imi mmuten 11-nni daɣen, yusa-d yenkuraji imawlan-nsen bac ur ttaggaden ara lɣaci, ur teddun ara d Fransa. Netta ikemmel akken, imar-nni yeffeɣ, yuɣ lḥal akken imdanen akken Ḥemmu Qaccu, Ḥsen Umalu, d Brahim Umecmec, wigi d lmujahidin imezwura i yeffɣen deg teswiɛt-nni dagi. Ɛemmi Ɛli ikemmel, yewweḍ officier d lieutenant, ɛla kulli ḥal. Imi yeḥka-d yiwen, l'officier Brahim Urejdan n Tezmalt, ɣas melmi, yenna-k ass-nni t-id-ṭṭfen, yenna-k la neqqim deg yiwen refuge deg Iɣil Wenṣer. Yenna-k nesla-d i lbarud, yenna-k nesla-d i lbarud, yenna-k lliɣ nekkini, yella ɛemmi Ɛli, yella Ɛebderreḥman Umira. Yenna-k yusa-d yiwen umusebbel, yenna-yaɣ-d atan nɣan yiwen. Atan lɛesker ula deg Uqbu, atan nɣan yiwen umusebbel, yella iɛuss dinna. Yenna-k nekk d Ɛebderreḥman Umira neffeɣ s tebḥirt. Yenna-k ɛemmi Ɛli ur yezmir ara, yella yehlek, laẓ n l'obésité, yettsufri meskin. Ɛmiruc acḥal n tikkal i s-yenna, ad k-nceggeɛ ar Tunes ad tdawiḍ, ad truḥeḍ ad teqqimeḍ dinna, ad tɛiḍ. Ɛemmi Ɛli yeqqar-as nekk dagi ara mmteɣ, jamais ad ffɣeɣ deg tmurt-agi. Ad ṭṭfen-t-id dinna, wwin-t-id ar Iɣil Ɛli, nnan-as akken ɛell lmir, akken ɛell akka, yugi. Yenna-yas jamais nekk ad xuneɣ tamurt-iw. Yenna-yak ibarek mi mqelɛen-as-d allen-is, nɣan-t, jusqu'à présent ur iban ara anda i yemmut.